Camera ano phul bai rw phaikha. Camera bo poriskar wngya, gamya jate. Camera gam bai rw bai. Ani bukhuk kuchukno nojor tangkha foundation gulla gulli kwrwi. MB kwrwi wngwi 2 din ani kono vlog phai manjiya. Chini nogo berai tong phaidi. Hi everyone, welcome back to my channel. What's going on? Ama sinjo, ama, ama, ama sinjo. Ma, ama sinjo tongo. Thai pekha, khama pindrai rwdi. Sinjo no rongni bagwi. Ai, kungrai, haplung haplung, jaya rwajak kungrai bini bukungo sinus, sinus sara bosor ki bosor bini. Lili, Lili, ani hamjakma, nwng bai malaiwi tongthok jorago nini bagwi. Sunamoni, khai nwng mai chakha dui. Sadina, nahajala ano phul bai rw phaikha. Camera bo poriskar wngya, gamya jate. Ani camera gam bai rw bai. Mobile o sinjono tang khe romkha. Ano phul gam bai rw. Badam bai romkha. Ama phola. Nwng bai phu chala kai thai. Aro 2 bosor. Oi, 7 bosor aswk ni hinmani. Adi. Sky sobo mai mi songtai. Na ta gabung lai rwthwng ang. Ang somya, buri ongkhai ang khe kam de pari. Ang ta jono mi sokbai tongnai buri ongya ang. Na, na, kokhono buri ongya jani hi sristi khai hojak ni bwlai na na mata. Hojaya, buri ongnai ang bo. Ah, buri khai. Kainai. Hai phu. Kai bidi pheke kwlang no pha. Iska o bidi no kol khai. Bidi sa no kai khai. Sama bo bidi sa. Naika. Naika ang waisa khana jia. Ang Alia, Katrina, Deepika khana ja ang bidi sa hini kaisa tongo. Khana jia bole. Ershad bai prank khainai bidi sa. Je borok onno chwla rok bai prank khaino omtwi bebak no tani bagwi na chwla bai kaini na iskai. Ri sakang kha nung da. Omo soni salai. Chen bwtwi. Ani kungtwi. Chwla kungtwi o risa. Ang kungtwi sikai nung sui ridi do. Ei, sumai ang. Ani? Mwtri hai ka. Mwtri hai ka, nung nani phatung kok samani. Khali kok se bo. Ani bukung koso de na bera. Duita kok bukung koso de na bera. Kocho de na bera, amne eki kok wngkha, kocho bera. Nung sadi je kalok de na bera hino. Kalok de na bera. Acha, nang ekta kok sa. Tau, nungni bukung kalok wngwi se ani bukung kalok wngo. Borok bai hingjago ang. Bukung, tani se bukung kuchuk, bukung kalok rasui rwni hinwi ani borok hino. Nung tani alai kaisa tabuk thok Aro na kholna tei phili. Thok akhwna. Bukungni thok akhwna hinkhai, ani bukung kuchukno nojor tangwi de besi. Chano nojor rwkhai, chala bai rok ano hamjak lang. Oh no. Sa ani favorite mui sa bongno sai khana nala, ani favorite mui rok tang. Gudok, gudok. Thik to sadi mano omo, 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 omo gudok, omo roja, omo arai. Gudok, dalai yokjak, mosa rujak, mui taga hamjak lina. Charoi, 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 charoi. Tama sitra kali chagoi, sipra bapra, ang bekha kana. Omo mosari nung khadi. Siya, ang nung tongkai khanai khaliya. Ang mungsa reels rok banaya khai, ang makeup bo khaiya, ang jesa reels rok khai, video rok khai, reels khai puni ple. O somoi rok se kisa kisa makeup khaio ba photo rok bujok phini. Tabuk ani mwkhang mungsa kwrwi, lipstick bo kwrwi, powder bo kwrwi, kajol bo kwrwi, hinga foundation gulla gulli kwrwi. Tini salchani khanai khanjiya ta. Ang to. Nang ta khumba? Khumpui. Khumpui? Sikhana nai khunai tong jang. Sikha Lili je. Ani Lili. Nai khun ja ja. Lili. Je nai khunai tong je, nai khun tei nai khun tei thwi paio bo. O sikha bari oi nai ong nai ong kha bile. Lili nai khunoi tong kha ne yathai chikra goi. O sikha. Kitung bising kalok khayo. O Lili bari oi nai ong kha nono je nai khunoi tongmani aro waithwi thwi bai kha. MB kwrwi wngwi 2 din ani kuno vlog phai manjiya. So, i video rokbo no ani MB phai kaise norok nuknai. So, ano je borok daily ani video nai vlog rok, je long time dhore ano support khai phai. So nokno kwbangma hambai, phaidi, chini nugo berai tong phaidi, mama bo ano sago, mane, imo khlai tong, imo ani mama. Imo soto. So mama bo sao. Kormoti. Bo se to tasik. Mama bo sago nokno berai tong phaidi hinoi chini nogo. Mungsa charwmaya pho, chwng bai phai malai lai thangmano. So chwng ja phari nokno. Chwng tasi hinba ma bono? Nogorai, nogorai. No, nogorai rok mungni chesta khainai. Phaidi, berai tong phai mano. Middle class family ni ang lai khatung khairok. Berai tong phai mano. Nokbo kwbangma chwngno invite khaijak. So, phaini bwkhao tongo. Ani rang puisa wngkhai da hindi banaya. Must be phai kamung. But ani rang puisa ni bo kisa problem to. Supuri rogo passport rok khai phainai ple. Ani lai tabuk kono passport rok bo kwrwi. Chakri mankhai. Chakri mankhai, chakri lanani rang nangya. Nangya. Nangya, nono sajak ta nangya hinwi. So, ang are khai tongo. Ani imo phle daily ang simple life, simple borok. Kama jakhaibo, 90 phle, kama jaya khaibo, nokni wish phle, tano sata irang. 07 no bata. Gramin. Agini Gramin. Tabuk, agini tabuk ni khai 013, omo khai tabuk katal. Agi o khai Gramin ni omo prothomo 017. Nok je ani video rok nai tongo. Ano sa support khaio hamjakma rogo. So, jang bo noni o hamjakma no thwi aswk jora ang palok glak ani bwkhao tilangwi ang thanai. So, ang ma kha je ani video rok je borok nai, purely khaio, ekdom real khaio je borok nai, ano hamjakma rogwi. Sudu je video naio omoya, mani nok nai khai ekta ang bai no connect wng thanai, ani daily vlog nai khai, ani family, ani kok, ani everything nok ang bai connect wng thanai. So, क्या ही बोलूं यार, इमोशनल हो जाऊंगा अभी।